tipemphere chifukwa cha dziko la Russia ndi Ukraine. Nkhondo imene ili nkuchitika kwa inu amene mukumatsatira mukayang'ana zimene zikuchitika panopa, zonse zimene ndakhala ndikufotokoza zakwaniritsidwa, zambiri zachitika. Ndidanena kuti ndimaona nkhondo itafika mbali ina ya Russia. Tikunena pano Ukraine idalandanso kadera kena ka dziko la Russia. Now tipemphere pemphero lake likhale lonena kuti kukhale bata ndi mtendere, chifukwa zimene ndimaonetsedwa si zabwino. Ndimaonetsedwa kupanda kusamala. Nkhondo imeneyi ikhoza kukhudza NATO ndi maiko okwana almost 30, ngati sanafike 30 chakuti, mene muli maiko ngati America, Germany, France ndi maiko ena ambiri nde ali ndi military yawo. So kupanda kusamala nkhondo imeneyi kuti tipanda kupemphera kwambiri kutsogoloko mpaka natitha kuona a NATO akutumiza asilikali ukamenyana ndi Russia. Ndiye tipemphere tizitsutse zimenezi sitikufuna kuti zikwaniritsidwe. Ayi, tipempherere dziko la Russia. Ambuye akudalitseni. Shalom.